Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi dengan saya Dian Sari. Anak demam batuk pilek selama 1 hari, stop. Jangan buru-buru dibawa ke IGD ya, Mam. Karena demam, batuk, pilek pada anak-anak itu adalah gejala umum kalau anak terinfeksi virus. Dan berita baiknya 80% sampai 90% akan bisa sembuh dengan sendirinya. Nah, jangan buru-buru dibawa ke IGD, tapi kalau anak demam, batuk, pilek itu bisa dicoba dirawat sendiri dulu di rumah selama 1 sampai 3 hari. Caranya gimana? Cukupi kebutuhan air minumnya atau cukupi kebutuhan cairannya. Bisa ASI, air minum, atau pakai sayuran yang berkuah seperti sayur sup hangat, kemudian sayur bening dan lain-lain. Kemudian bisa dibantu dengan kompres hangat ya di sekitar daerah ketiak maupun lipatan paha. Selain itu juga istirahat yang cukup dan bisa diberikan obat penurun panas kalau demamnya lebih dari 38 derajat Celcius dan anak rewel. Demikian ya Mam ya. Jadi stop, jangan buru-buru ke IGD. Penuh nih IGD-nya. Bisa digunakan untuk yang lebih parah ya dan perlu pertolongan segera. Semoga saja lekas sembuh ya Mam. Terima kasih, semoga membantu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye bye.